Rasulullah menjelaskan keutamaan berjalan dari rumah ke masjid atau ke mushola atau ke surau dalam satu hadisnya, dan Rasulullah pun dalam hadis tersebut mengijazahkan ijazah sunnah agar didoain oleh malaikat. Hadis tersebut tercantum dalam Sahihul Bukhari, Kitabul Adzan, bab fadli sholatil jamaah, nomor hadis 647. Saya akan bacakan hadisnya terlebih dahulu. Wa bihi ilaihi qala haddatsana Musa bin Ismail qala haddatsana Abdul Wahid qala haddatsana al-A'mash qala sami'tu Aba Shalih yaqulu sami'tu Aba Hurairah radhiyallahu anhu yaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatul rajuli fil jama'ati tudha'afu ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi 25 ضعفا وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم خرج إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة لم يخطو خطوة إلا رفعت له بها درجة وحط عنه بها خطيئة فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه اللهم صل عليه اللهم ارحمه ولا يزال أحدكم في صلاة من انتظر الصلاة. Imam Bukhari berkata, telah mentahdiits kepada kami oleh Musa bin Ismail. Ia berkata, telah menceritakan kepada kami oleh Abdul Wahid. Ia berkata, telah menceritakan kepada kami oleh Al-A'mash. Ia berkata, aku telah mendengar akan Abu Shalih berkata, aku telah mendengar akan Abu Hurairah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, salatnya seorang secara berjamaah, salat berjamaah seseorang itu akan dilipat gandakan daripada salatnya di rumahnya dan di pasar secara sendiri. Lipat gandakan berapa lipat? 25 lipat. 25 pahala sholat berjamaah melebihi daripada sholat sendiri. Ini hanya perbedaan redaksi daripada keutamaan sholat jamaah yang tadi 27 derajat. Jadi riwayatnya ada dua dalam keutamaan sholat jamaah daripada sholat sendiri. Ada yang satu riwayat tadi sholat jamaah melebihi 27 derajat daripada sholat sendiri. Ada riwayat kedua ini 25 derajat. Intinya sholat jamaah lebih utama, pahalanya lebih besar daripada sholat sendiri. Selanjutnya hadisnya, dan demikian itu apabila seorang berwudu lalu dia memperbagus wudunya, tentunya ini berwudunya dari rumah. Sebelum berangkat sholat dia sudah wudu duluan dari tempat tinggalnya, kemudian dia keluar ke masjid. Tidaklah dia keluar ke masjid kecuali untuk sholat. Tidaklah dia melangkahkan satu langkah dari setelah dia wudu, dia keluar dari rumah melangkah ke masjid. Apa keutamaannya? Yaitu setiap satu langkahnya akan diangkat derajatnya, dihapus semua kesalahannya. Keutamaan berjalan dari rumah ke masjid
dalam keadaan bersuci. Jadi semakin jauh rumahnya, maka akan semakin banyak diangkat derajatnya, akan semakin rontok dosa-dosanya terhapuskan. Lalu hadis tersebut lanjutannya, apabila seorang sholat, senantiasa malaikat itu memberikan doa kepadanya selama di tempat duduknya. Misalkan dia menunggu sholat dari 5:30, dia mau menunggu sholat maghrib, yang mana waktu maghrib sekarang jam 6:07, lebih 7 atau lebih 8. Maka itu malaikat di situ mendoakannya selama dia menunggu sholatnya dalam keadaan suci, keadaan tenang, tidak berbicara apapun, tidak berbicara masalah dunia, dia berzikir, dia menunggu sholat dengan sholawatan dan sebagainya. Apa doa malaikat ketika itu? Allahumma sholli alaihi, Allahumma arhamhu. Ya Allah, ya Allah, berikanlah dia ampunan dosa. Ya Allah, rahmatilah dia, kasih sayangilah dia ya Allah. Itu kata malaikat bagi orang yang menunggu sholat dalam keadaan suci di masjid atau di mushola atau di sanggar. Terus lanjutan hadisnya, wala yazalu ahadukum fi sholati man tazara sholata. Orang yang menunggu satu sholat dengan sholat ke sholat yang lain, maka dia dihitung dalam keadaan sholat juga. Misalkan dia habis sholat maghrib, sholat sunnah ba'diyah, dia di situ sholat sunnah awabin, misalkan sholat sunnah 20 rakaat, 2 rakaat, atau dia hanya berzikir, dia hanya sholawat di tempatnya sampai masuk waktu isya, maka ketika itu dia mendapatkan pahala sholat isya. Berapa menit pun ketika orang bersiap-siap dalam keadaan suci menunggu sholat, datangnya waktu sholat, maka dia dihitung mendapatkan pahala sholat tersebut. Begitulah hadis yang panjang tadi. Kesimpulannya ada 3 masalah besar atau 3 keutamaan besar terkait hal sholat. Yang pertama, sholat jamaah melebihi atau mengungguli sholat sendiri dengan 25 lipat derajat. Yang kedua, keutamaan OTW atau keluar dari rumah ke tempat sholat atau ke mushola, ke masjid, ke sanggar, surau, itu akan diampuni dosanya setiap langkahnya, diangkat derajatnya setiap langkahnya pula. Yang ketiga, malaikat akan mendoakan ketika seorang masih posisi suci di dalam tempat sholatnya, dan orang yang menunggu sholat akan mendapatkan pahala sholat selama dia menunggu waktu sholat dalam keadaan suci dan tidak bermain-main, tidak ngomongin dunia. Semoga kita dapat mengamalkannya, dan semoga kita bisa melanggengkan kesunahan Nabi sedikit demi sedikit. Semoga bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.